Ua tau ruam ntev kawg nkaus. Kuv xov tooj ceev faj ib yim nej cov xov tooj poob los ntsawm lawv qhov ncauj puag saum, ces puag saum ub lawm xwb ceev faj. Zoo kawg. Peb pom tau ces nws nce tau huj kawg nkaus. Zoo saib kawg nkaus li na, Npis Nus thiab peb npaj siab. Tshaj Meej Vaj. Lawv yuav zog dua tus tsis thawj mas tsis yuav zog heev os. Tus xyoob no mas ntaus kawg nkaus li na, tau ob peb hnub no nplig thiab ci thiab tseem kub thiab mas. Ib hnub no mas kub os. Ua li no thiab zoo kawg. Ntxiv mus na peb npaj siab saib Xees Lis. Mas nws kuj mus ib yam li tus liab uas mus sawv ntsug mus ua tav lawm. Mus sai dua, peb tsis tshua yuav zog. Saib tus mus nkaus na raws li nej pom. Tshaj plaws li na. Los mas los sai tshaj plaws tab sis mas thaum mus mas yuav zog tshaj plaws li, ces kuj nce tau zoo kawg nkaus. Ntxiv mus na peb npaj siab ua ke. Kiv Lis mas tus no nws mus zig ib yam li nab uas zig ntoo. Peb npaj siab saib txhob ntsais muag li peb thiaj pom.